President of India วังวิเดน Karbiang lo ratu pat จงทุยเดน ke presiden ke hai pi wang ji pusi inglong arat ke duan atum ke pini ki dun lo athema presiden abang ta ilitum son that that scheduled tribe amunit alang li munda amunit alang li tum hello ha pharo tre troxira troxi kebraner kep aning kan scheduled district ke long cheng atum lo alang li tum la si ni tum dan ning arong lo alang li ke wang ke la pen alang li itum ma phan nan ching kilong ba itum kagos memorandum pidun long asonte ilitum alam itum akiduk kisum alam chini pe meji usima thala amat eson abang ke nelitum permission chohang lo amat permission dan pipedet lapen nelitum phan chot kali anut kapre katum phan ta neli phan nangathan council kam claim tum nangathan ke council phan ta memorandum pidun ri pusi himanto bisa sorma si pukok pu jat a memorandum ta pidun nang ne jat ta je than na kisum alam ke jat ta je than nun ri pukok pu amasi alang litum da chibe chisik se sta nelitum bangge APHLC bangge chisik pe melo nelitum la ke pidun ji pusi permission ne long le seta amo pine our side long chit ji mene pusi lata ke pidun ji aphan si ready le amat an ke a president a ke hai pia phana bang ke alang litum van to thekthe det ke thekthe pusi ne li pu nang kok le hala himanto biswa sarma bang e chini mene kape wang we ya phan si alang li ke claim lo mene la bang thu ke la tum sona khai tum fi ver te ti alang li khai atom bang ke la si tuliram rong hang bang la ke chini dun deji himanto ani ar lo pisi do ma abang ke la ma si nili ka chini atenge tuliram ta ma thalo chu wan un po BJP a meeting the po son pin chong po MP a election ke hai ya phan pusi ma thalo la si bas ta hire ulo a jahak ke bas along ta BJP a flag ke tar si wang lo pula setan nili tum ke inglong ara ta tum an ke himanto sarma alam karjudun ji le tum ki dun takali tuliram rong hang alam karjudun ji le ni tum ki dun takali alang le tum ka kaning ye ga pachu bai sai se po alam ma ni tum jok ta chini lap le ni tum ki dun ke president ake hai pi Draupadi Murmu alam karjudun ji sin tum ki dun amasi alang li phan wan thekthe det lo alang li tu wan thekthe det pe na jok munit atum adda bai sir ke pen kang hong nelia mata bai sir ke rachi tim si neli dak pen de dam kang hong ha baji ke thom anta wang velu puta pupe lo pusat ane ha non ki jut podok dok an si wang un edet ke than wang un edet lo puta than hai edet alang le tum a koyong se alang le tum wan kang tum binong person te Shillong ke ning kreng hon ke kai ta ing hun ke obbi sai sel atumi si Guwahati wan dia nang ya pot lo ken te Guwahati si pe dopok nai ba atumi amat le dak di phu wan dia ta chok ken te neli tunge karisi neli ke president bhanta karisip tang bang lo prime minister bhanta karisip tang bang lo president da batai ni bang hini president bhan lo neli karisip dun hai Indira Gandhi phanda neli receive dun long la na pot lai hu alang ke ni tum da chini seta non ke alang li tum ke thekthe la amat wan thekthe det la la si rat aso ke aning oi rui lo la pen alang li wan we det pen a jok si be ruk dam ruk lo ke be po bangali ta dam ruk lo ke do ya dak la himanto sarma ba tuliram rong hang tu alam kar juji lege dam da li aku kar ju nang ya alam da de lo na pole la se rat atum ke dam ruk lo la si la son rat aphan ka chong thui ke mo phita vi na ni ako aprang na chini je January krep li krep ho krep throk malom ke arve ke jang ti la ke athema la ke
kopiannya songkranti do kela Korbanti. songkranti do la si la sohot ke arve jam pik la si apor pe si hala golden jubilee te pencong dun Februari ciklo le athik pen do son de hal sukar ve ta jang ye de jimeni ing hunda ve de jimeni misen jimeni apor lo yo la ta eson lo seta la bangke pana kam the o e tema seta lam bangke la president of one thekthe de kapachu bay rata tum han ka chong thu ya kam claim thuro la bangke neli tum ta ningduk de piglo APHLC penta ni tum ning ke dok de ning kang sam se chepaklang nang kok lo em karbia en them ke en them abang e karbia lambo kilun ke karbia en them abang lun le dat lo di pini ke la si la bang ta ning oi chot lo athemala o mura punar de kilun nangia hutado he la talun ri pupe se tahala kilun nangi tado he se tada piniason karbia cultural functional long e kilun po bang e chetonti la ke nilita chetonti pusi theklong la bang ke chok chi la ke karbia culture pudang det lo po jo karbia meeting jong jong po son de la la son pre ta nan kalbi cultural pusi pudang det lo po ane karbi lok si claim nangia po lo da bonta do kan dia en tem do kan di jume sen ke hala si apilun nang ya potlo ni pikang tung ke la lo je aprang ben si arni ke hot tang lo la Februari ciklu crep clear ni body ke cheng crep hopen si ke cheng crep clear ni ke populoma arrival la posan si ape do ande hala ke isi calendar along ta ke tok bom apot lo ante la bang e claim de hala sor ni si claim nang ya polo bang okhomia tumta bihu ke lar voi ve hadi ba hala mongole tum sita bang durga puja ke lar voi ve ke ante lar ha bang ke lang ateng si ke claim ke ne jasemet ke bihu ke lar voi ve det ke di son thak si bihu lar si la elitum cultural function ke doloma ti di la an ke elitum ke Februari ciklo thang ciklo si thang ritlang bukan mati di landa ningkan ke ceng ke Februari putang det ke Februari apram menda kangwaitan det ke hala si do nang ya porlo busi neli ke CS ake hai dum bhanta choningri hok lo eri tung politics ta election a politics pinchong thu det la labo politics tu jata politics lo tema ala kitab ateng ben pulo tante setala nono bang election a politics pinjong tu det la sila bang ni tum ningduk de la ke election a politics ke cultural along ke pinjong nang ni na alang litum chini ne det pe posi chu reception committee ke do chengar nita ne tum APHLC aphan si attack tu rong ken dia cultural meeting along si la si non ni tu ke ki dun sangrang lo ke la so meeting ke don ke mo anu kapre tumda dun sang rangi mene la son ke la si cultural pande cultural nangji politics abang claim kle de nai political la mune tungi hada chepahem phu dun de nai culture ke thek tu si chepahem phu nangi pusi ne li ning ha pan ke ne li ga chuning ri ke la hello ili tum aphan batai si ili tum aphan nang pachu bay bom la nang chong thui bom la non alang li tum chok la boli ha 1952 ning kan man si ili tum hanang chong thui bom lo kai ta non e phong ke pusi kai ta ning ye wer ti non ta ning ye la e phong ke po ma si ning kan throk si ke ber ga thom pe dam et la si rong arat karbia tum an ta ning ji bi nei la bang so non e phong ke po bang ke ili tum ning ye ta ning ye de nei non na ning ye tang le lo kuti ke thom bulo ne pilu ne nang piji pula di morning si kuti ke thom nang piji non ke kuti ke thom bulate do nang nagji morning ke kuti ke thom a value bang avedet poke ador bang avedet poke kuti ke thom ke morning ke kuti ke thom apot ke kuti hini ra chi tim bak se do chot poke morning ke la pot lage non ta la kuti ke thom nang piji pura ke chi hok project kam ave lage aku kuti ke thom ke thang da dor de yer ko son function ke lage pe mesen se claim yi pulo tante non ta ke claim un edu olang di ki un edu pikang yang hala dukan beti ta arvejang frulo ing han dai silu gente non la ing hon ang ing han pa vedet akam si claim nai kente
la hello rat atum aphan ka chuning ri ke je la son si litum phan pa chu bei bom lo alang litum phan ke kroi credit nahi karbiarat politics puke pupu je thana links ta election ke haidet na lang ke ho pupu ahong lo la ta election ke haidet na la se ta haidet na lang po ma ke hai ji tu ma bang ke ka bo jat sai si pulo te la ke thang da le ve la ki la si ke hai ji ta hai vek nang po re ke hai ji tum ta sapha et atum ing thir atum si pe hai nang ji la si rat atum lang nang ji ing han ka chin lu pen po bang aja tum ning je ver ti politics ke te ing han ching lu nai phedi la ke che kroi du nang ni li ka chi ni ateng ke aku jong si ing han ka ching lu pen si election claim lo pe hai lo pe hai uloti ni kan trok si ke pra ke thom da hai bom lu se ta akam mai claim un ede si non long recap ta bang phan chi pi nang kok lo la pen ke six schedule power anda bang phan chi pi nang kok lo ili tu ma deputy chairman anda ki chairman ni pinak lo non ke la son thak si six schedule power an ke bang chi right to lap lo non ke la pot si ili tum la election ke hai nang yelang ke ho po an la tum alam da arjuna ni ahok lo hai nang po seta mesen atum si hai ni la pen mesen ato war pen si hai nang ji inghan ka ching lu pen apang kali la hello